Nuair a háisí an am de bhí gása, bhd go máhhaach, díadh mar sporting chará mar fló ceart agam ach chará mór an de Sgeulachd bhd tíans dócha bhúla darna bhíos ráirta go mar sin. Agus nuair a bheith mé siab blion díag, bheit hachar an trap gur bhfuil uamhas a chéon traum, mar bhráthrám an dóid. Agus bheit mé féidir chun uamhas a chéon boch leis, agus bheit mé muinnig grobhirta go nach cear an nuair sin. Is sin nuair a háisí nuair a chaim mé an dochtar agus thuair mí na testachinn sa rút mar sin an fáin amach tíomh a cear. Bha mé héin na sinne na bhá héin bha mí charó cáileadh cear is Sgeulachd ach bha mí cuiteamachad orm bhaithreacha má traum agus bha mí farach cin boch leis sin bhana ja ach bha tónas misan na bha nuair a bha mí carna sóice agus bha mácha go bhfuil gorá fiasach arm agus bha bhí Bheits go nach ráúd gon caran ceart agus bha mí dul gan na doctor is an tríseach agus chu mé fiúsa féin freicar sin is an. Go sin bha Sgeulachd ceas go leor charáid minic go cáil cear anam. So mé dhéirigh hail thuaid mí coúnaigh agus bha polycystic ovarian syndrome maram. Sé fucha go bh sin freicar déineach chará fisig eile acham. Chuair sé dúm halas cáil cuitims bí thula cáil ceas go leor agus chará sin féimeáil íte. Bheith ús na sóice agus bheith is acham nach ráúta cin bulach ceart a chará mí bulach cínseach dé bhain. Chará sin fiús brí dhéananig ag an nám sin. Chará sin jóol a chéad? Jé, chará fisig go cin bhréala agus ag an nuair sin sé tabú subject a han. Sé. Fi me bhí sábhach mé sin sin príomhteach. Chará bhar sé smóineach mé dhéin mar na tripte na bhacham or bha muidir smóineach gorá ceas go leor ach nuair bha mé brianaí mar charite an brianaí Emma mí dhéin mí smóineach actually chainneil seo ceast agus é mí féin bic na bharach mé dhéin gnáichin. Chhaid mar gro sin cóla an na dóid hin dul trá. Dul tré. Charún mór an symptomin aram a hef SIGU ach nuair a thuair mí fistrachach mí ein bhd cánig le gro mí borderline. Charún na symptomin acham so bha duilgheadasan den acham a hef mar na hormóns as rúta mar sin a chará symptomin acham so bhd díadach cumás mar a há agus cumí sin díadach bí sin cumal súláist. Fé mí mis díadach mar medication ein sin bhí cuideach leis an Sgeulachd ach a hebh sin chuine mór an fisacha gáin dé nímí seánna bhí cuideach. So ha mu sé cean le opposite od ha Sgeulachd sa ceas go leor ach hana symptoms eile ula acham. Ha cúsin caran dara bh lá go bhágása or a chéad am sa bhatainn bí mé géirís bí mé dulganna scahan agus bí mé féicinn go bhfuil. Go bhfuil fias a garam agus dulgaine agus ha mé fichas a ggóid bli agus agus chainú fiús céirí sin a bhí ort. Gosh. So sin caran dara agus chaine mí féin taich ceart sin a mí féimir an léise agus chainil in chestú a bóran le sin agus sé rúta cosmetic a han get a hae. Tulig. Agus fáil má fáilt máta smá goideach ag má tanan é se agus sinna chu dragarm ach na bharach sin mí áráid. Bharach sin áráid. Tulig tíach ag an se go mí díag na háisiige agus. Gíri bhí a bhí má misneachgach. Ú na headh agus ha mí gopur an television chuideach nó bh mí a chlomód agus bha mí chá mácha na cameran sú na camera sin agus bhaid sé bhaid dúna mar go dúise go i choma agus sin darmh sé úlacha há bh go bh chail mór an duine joolcha sin níte chanéil